Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ŋi̱i̱c ɛn walɛ kɛ question word thiec ni riɛni. Ti banɛ nyuak kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ thiec ti gɔw ɛlɔ̱ŋ, ti dee rɔɔd pal piny kɛ li̱eŋdiɛn. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam rɛy thiec ti ti mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, derɛ gua̱a̱n ɣöö ji̱n dee rɔɔd pal piny kɛ li̱eŋdiɛn, kä nhɔakä jɛn ɣöö ji̱n der channel der jɛ support, der subscribe kɛ ɣöö mi tëëk mi ci wee bɛ rɛc, lam mi la ŋi̱i̱c dee cua mal a cupi kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Gua̱a̱thdan pay la rɛc. Banɛ cu ŋi̱i̱c, bi kɔn ŋi̱i̱c kɛ ciöt ŋuan gua̱th mi kiɛ thiecni. Ce̱tkɛ gua̱th mɛn tämɛ ca kɔn jiök ɛn ɣöö nɛnɛ, what is that? Mi ca what is that? Thiecɛ jiɛn ɣöö di, ɛŋu ɛn nɔmɔ? Thiec kɛn i̱ jiɛn ɣöö ɛŋu nɔmɔ? Ɛ kɛn bi kɔn kɛ ŋi̱eec ɔn ti̱ti̱ni. Bikɛ yuk nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Ɛn i̱ wanɛ thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɛni ɛ thok English, kɛn kä gua̱a̱th ɛmɛ ɛ thok Naath. Ɛnɔnɔ. Mɛ nhiam, what is that mɛ lotdɛ, lotni ɣöö ɛŋu ɛn nɔmɔ? What is that? Ɛŋu ɛn nɔmɔ? Ɛŋu ɛn nɔmɔ, gua̱a̱th ɛmɛ, lotni what is that? Wanɛ wee wä nhiam. That is a pencil. That is a pencil. Mɛ lotdɛ ja̱a̱ni. Nɔmɔ ɛ galam jiath. Nɔmɔ ɛ galam jiath. Mi ca jiök ni what is that? Jiök ni ji̱ ɛn ɣöö ɛŋu ɛn nɔmɔ? That is a pencil. Nɔmɔ ɛ galam jiath. Nɔmɔ ɛ galam jiath. Pencil cuali galam jiath. That ɛmɛ lotni nɔmɔ. What is this? What is this? Mi ca ji̱ thiec inɔnɔ. What is this? Lotni ɣöö nɛmɛ ɛŋu? Nɛmɛ ɛŋu? Tha̱a̱ŋ gua̱th dee raan lar ni ɣöö mɛmɛ ɛŋu? Di gɔ̱r nɛnɛ. Mi go̱o̱ri jɛ. Mɛmɛ ɛŋu? Di lar ni ɣöö mɛmɛ ɛŋu? Duundɛ kä kɔn lo̱ŋ kɔn Nuɛri, use kɔn ɛn ɣöö nɛmɛ. Ni ciaŋ nɛmɛ. Duundɛ ɣöö jɛn correct dɛ min correct dɛ lo̱ŋ la lat kɛ dee la mɛmɛ. What is this? Nɛmɛ ɛŋu? Kiɛ mɛmɛ ɛŋu? Kɛn da̱ŋ rɛw deri kɛ use mi gui̱ci mɔ ɛn ɣöö dee gua̱a̱ kɛ ji̱. Nɛmɛ ɛŋu? Kiɛ mɛmɛ ɛŋu? Deri lar ni mi a jiön, what is this? Jiök ni jiön ɣöö nɛmɛ ɛŋu? This is a pencil. This is a pencil. Ci kɔn ruac ko̱di mi ca wee this luɔt kɛ ni ŋu? Nɛmɛ. Nɛmɛ ɛ galam jiath. Nɛmɛ ɛ galam jiath. This is a pencil. Mi ɛ jiök ni what is this? Nɛmɛ ɛŋu? Kiɛ mɛmɛ ɛŋu? Biɛ lo̱c ji̱ di. This is a pencil. Mi lo̱n ɣöö di? Nɛmɛ ɛ galam jiath. Thiecä dɔ̱diɛn. What are these? What are these? Ti̱ti̱ kɛ ŋuni? Ala these mɛ lotdɛ lotni ti̱ti̱. Ti̱ti̱ kɛ ŋuni? What are these? Ti̱ti̱ kɛ ŋuni? What are kɛ ŋuni? These ɛ ti ruacɛ kɛ ti ŋuan. Ti̱ti̱ kɛ ŋuni? What are these? Ti̱ti̱ kɛ ŋuni? These are papers. These are papers. Kɛn kɛ warɛgani. Dee kɔ lar ɣöö di ti̱ti̱. Ko ruac kɔn kɛ these, dee kɔ lar ɣöö ti̱ti̱. Kɛn kɛ warɛgani. Ci dee jɛ nɛn ɛ tämɛ. Ti̱ti̱ kɛ warɛgani. Tim bä nyuɔthi. Ala this gua̱a̱th ɛmɛ ruacɛ kɛ kɛl. Nɛmɛ. This ruacɛ kɛ kɛl. These ruac kɛn kɛ ti ŋuan. Ala mi ca wä ti̱ti̱. Cualɛ kɛ these. Jɛn kulɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ. These are papers. Ti̱ti̱ kɛn kɛ warɛgani. What, ca nyuɔth these are papers, ti̱ti̱ kɛ kɛn warɛgani. A ti kɔn kɛ thiec dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ nyɔk. What do you want? What do you want? Ɛŋu go̱o̱ri mɔ? Ɛŋu go̱o̱ri mɔ? What do you want? Ɛŋu go̱o̱ri mɔ? Thiecni jɛn. Ɛŋu go̱o̱ri mɔ? What do you want? Ɛŋu go̱o̱ri mɔ? What do you want? Ɛŋu go̱o̱ri mɔ? I want a cup of tea. I want a cup of tea. Ɛn go̱o̱rä gubay cäyä. Kiɛ ɛn go̱o̱rä gubay cäykä. Gua̱a̱th ɛmɛ ca kɔn jiök gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ want. Want ɛmɛ mi lundɛ mi go̱o̱ri. Want mi go̱o̱ri. Ca thiec gua̱a̱th, what do you want? Ɛŋu go̱o̱ri mɔ? Ci bi lar ɣöö di, I want a cup of tea. Ɛn go̱o̱rä gubay cäykä. Kiɛ ɛn go̱o̱rä gubay cäyä. Ɛn go̱o̱rä, dee a la ɣööni da̱ŋ rɛw, dee dee gɔ̱r kɛ ɣööni da̱ŋ rɛw. Ɛn go̱o̱rä gubay cäyä, kiɛ ɛn go̱o̱rä gubay cäykä. I want a cup of tea. What does he like? What does he like? A thiec jɛn ɛmɛ. Jɛn ɛŋu nhɔkɛ mɔ? Jɛn ɛŋu nhɔk ɛmɔ, ɛn ŋa? Ɛn wut. Ala he mɛ, he cuŋɛ kɛ gua̱a̱ ɛ wutɛ kiɛ gua̱a̱ tuutkä. Mi ci he ci nɛn bi ŋa̱c ɛn ruac na kɛ dho̱l kiɛ ruac na kɛ wut. Mi ca wee, what does he like? Tëëkɛ ji̱ ɛn ɣöö di, ɛn dho̱l ɛmɔ kiɛ ɛn wut ɛmɔ, ɛŋu nhɔk ɛmɔ? Jɛn ɛŋu nhɔk ɛmɔ? Duundɛ kä thok English naŋɛ kɛ kɛ jɛn kɛ thokdan. Jɛn kä thok Nuɛr ɛ ciek walɛ wut bi kɔn naŋ kɛ jɛn. Unless ca ciötdɛ ca jɛ lɛli ca jɛ mention. Ci kɛ gua̱th mi ka̱n mention. Bi ŋa̱c ɛ ɣöö di mi ca wee does he like, ca jɛ jiök ni ɣöö jɛn ɛŋu nhɔk ɛmɔ. But ciɛ kulɛ indicate ɛŋu, ɛ nyal. Nyamɔ ɛŋu nhɔk ɛmɔ? Kiɛ ciek ɛmɔ ɛŋu nhɔk ɛmɔ? Mi dɔ̱diɛn, he likes coffee. He likes coffee. He likes coffee. Jɛn nhɔkɛ bun. Jɛn nhɔkɛ ni bun. He likes coffee. He likes coffee. Jɛn nhɔkɛ ni bun. Ɛn ŋa? Ɛn wut ɛmɔ. Wut ɛmɔ nhɔkɛ ni bun. Deri go̱r ɣöö deri nyuak ni ri kɔ̱kiɛn. Mi kɛn subscribe mi wän, go̱r ɣöö ji̱n bi subscribe kɛ ɣöö bi ŋi̱i̱c ni thok gɔw bikɛ cua mal a cup kä ji̱. Bia tekɛ mal ban ni ɣöö ji̱ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn.